Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Satu 14 hari bulan 12 gulai aku Sami Ipat. Kaul kerjasama antara Perintah Besai, Perintah Menua Sarawak ngau local government nang jadi pemun kena nusun polisi ti pemadu manah lebuh ti ngemansang ke sebengkah-sebengkah kandang endur. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke upis local government ukai semina berguna dalam sistem perintah tang mega bempu tanggung pengawa nyaga pengelantang bala rakyat. Local government is a very important machinery under our three-tier government, which is local government, number two is state government, number three is federal government. And this three tier of government must work hand in hand so that we can not only plan properly the township, but also to have a good policy. And this policy must be geared to uplift the standard of living as well as the services that we render to the people at large. Ia maksud kejakunya bab pengerami ngintu ulang tahun Majlis Perbandaran Padawan MPP ke-24 di Kota Padawan. Berbaknya Datuk Patinggi Abang Johari ngarap ke MPP oleh berarti ke sekedar nur bab pelilih Padawan ti tau diangkat kena di palan Eko Dagang Temuai kena nambah kasil penatai misi orang kediau bak genturuhnya. Ia bisi benar pengarap MPP dekat terus mansang serta ngangkat ke pemanah servis sida. Bab pengeraminya mega Kepala Menteri sudah berjadi ke mural The Last Ring Ladies berpalan bak Giant Kota Padawan. Mural kebesar 35.5 meter serta tinggi 13.7 meternya ngayan ke induk ari sub-etnik Bidayuh ianya semban ke begarik tradisional serta gelang temaga lalu digagak Leonard Siau Siku Peranak Menua Sarawak. Mensia mayuh di menua tu patut nemu pasal semua insentif ngau bantu TBC disedia ke perintah ngagai rakyat. Penolong Menteri Betanam Topik Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ketu kena nentu ke semua bantu ti disedia ke perintah datai bak bala rakyat. Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke perintah menua bisa nyedia ke mayuh bangsa insentif ngau bantu diberi ngagai sidak tindak tentu menasit lebuh maya menua tu tip tapi ngau pengelekai penyakit COVID-19. Sekedar ari insentif ngau bantunya baka kenyalang gold card, bantu ngagai indai ke baru dah beranak, bantu pemati, bantu khas orang ke sakit tungkul sengayu serta geran khas nintiang tahun. Yang madah ke PUM kena minta bantunya tau diambil ari agensi perintah tu dah diberi tanggung pengawak nyadung sebengkah-sebengkah bantu. Ia kemuka jadi Kaban Kaunsil Negeri Bukit Kota berjakuk buat program Hari Sarawak Aku Sayang buat Dewan Masyarakat Bunga Raya Limpang. Buat programnya bantu RM10,000 bisi diberi ngagai gerempung Hinhua Limbang. Bala pemekuh industri dagang temuai di Peransang ambil ke terus jakah mata penatai temuai hari menua tumpu ngelawak palan sidak. Penolong Menteri Dagang Temuai Arts Ngau Main Asal Datuk Sebastian Ting arap ke bala pemekuh industri di menua tu oleh ngada ke mayuh agi bangsa produk ngau hasil dagang temuai sidak kena mata penatai bala temuai hari menua tumpu. Datuk Sebastian ia kemekaknya di Kaban Kaunsil Negeri Piasau madah kami kebanding Menteri Miri kengembuan pemanah rampak menua tau benar narik hati bala temuai ngelawak pelilihnya. Tang tajak pihak yang madah ke bala pemukuh industri patut ngerembai ke agi hasil produk sidak jadi produk dagang temuai kena nambah ke hasil penatai pemisi menua serta mega penatai pemisi sidak empu. Ia maksud kejakunya di Miri rambau program Randau Pegulai Ngau Raban Pemukuh Industri ke diatur Balai Dagang Bangsa Asal Miri ke dipasuk 45 ikut orang. Tajapan napik mayuh bengkah penanggul dalam tahun 2020. Kaban Kaunsil Negeri Samalaju Majarenggi madah ke Perintah Menua Sarawak udah berjalan ke mayuh projek pemansang ke pengelantang rakyat bak sita Kaunsil Negeri Samalaju. Kelimpah hari projek ngangkat ke pemanah kanan rumah panjai Pak Simpang Bakun, Jalai Bintulu Bakun, projek ngagak Sekolah Kebangsaan SK Samalaju mega nyadi sebengkah hari projek terdekat meri penguntung ke rakyat bak sitaknya. Nyalai kita nasib benar Lama berengkah hari tahun 2020 tu perintah sudah berengkah ngagak sekolah SK Samalaju kita bak Simpang Bakun kita dia nak bangat tentu jauh hari menua kita di tu. Bisi 12 titik bilik darjah degagak rebak sekolah baru kita dia SK Semelaju. Ianya sekolah asrama. Bisi degagak orang tempat. Endur anak-anak kitai diau dia deh. Ni bagi kitai ke jauh, anak kitai ulih diau dia dia ila. Kelimpah ari nya, projek ngaga SMK Samalaju iya ti deka didirika enda jauh ari SMK Samalaju mega udah tembu proses tender. Projek nya ila deka meri pengelantang ngagai bala rayat ke diau ba sepemanjai jalai Bintulu-Miri enggau Bintulu-Bakun iya ke diatu besekula ba SK Kem Batu 18 Bintulu enggau SMK Bandar Bintulu tauka SMK Bintulu. Iya bejaku ba pengerami begulai enggau rayat ke diatur ba Rumah Smail Tor, kilometer 5 Jalai Bintulu-Bakun. Berebak enggau nya, Tuai Rumah Smail lebuh ti dirandau pengerang berita madahka kenyau ari iya ti dipilih nyadi tuai raban bansa ba sitak Dun Samalaju dalam taun 2016, lebih 600,000 ringgit projek udah diberi ngagai rumah panjai iya. Nyadi pemansang mayuh ke udah utai ke udah diadu iya baka ke ngadu tanah tusur semua, ngadu ke ngeta jalai alun tu ba dalam taun 2020 tu lah. Em udah detar iya lalu ngaga ngelasi ke sungai ngaga ke kolam endur kami mandi udah dadu ke iya. Nyadi pemansang tu mayuh lah udah dadu YB Majang ba rumah aku ditu. Jauh perubahan rumah panjai nadai enda diungkupka iya. Semua rumah panjai kawasan Semelaju nadai siti tinggal ari ba bantu ari kerajaan. Ati tu rumah panjai nya bisi minta lah. Sistem penapisan air tanah ringkas nyadi sebengkah ari atur ti dikena ngadaka bekal ai beresi ngagai mensia mayuh. Apin lama tu kemari, projek nya bisi dipejalaika ba Rumah Panjai Rawing, Tebarung Bukit Kundung ba Bagi Menua Sri Aman lalu udah dipenyadika Penulung Menteri Pengelantang Raban Bansa Datuk Francis Hardin Hollis. Sistem tu dipejalaika Opis Mineral enggau Geosains Sarawak ngena ungkus 570,500 ringgit. Direktor Opis Mineral enggau Geosains Sarawak, Hillary Muyan Nicholas Thomas lebuh ti dirandau pengarang berita RTM madahka projek nya kena ngulihka bekal ai dalam tanah nyadi atur kena ngadaka bekal ai beresi ba sekeda kan endur ke suah kena laban penanggul suntuk bekal ai kelebih agi maya musim kemarau. Iya madahka projek ti dipejalaika ba Rumah Rawing Tebarung dibagi ngagai tiga renggat, iya ke alai ba renggat keterubah sida bejalaika pansik geofizik kena ngiga endur ke bisi ai dalam tanah. Tu ditangkanka enggau kereja-kereja grinding sereta ngaga pegum tiub ke dalam 58 meter kena nentuka bekal ai enda putus. Renggat ketiga nya pengawa ngaga sistem penapisan air tanah ringkas sereta nyambung paip ngagai rumah panjai. Sistem tu ulih ngadaka bekal ai beresi kira-kira 3 meter kubik tauka 3000 liter ai sehari lalu udah meri pengelantang ngagai 15 pintu bilik orang ba Rumah Rawing Tebarong. Hillary madahka projek nya iya ti kedua diatur ba bagi menua Sri Aman pengudah ke terubah ba Rumah Senabong Kubau di Lachau. Opis nya mega merambu projek ke sebaka ba Rumah Repong Tebarong dalam taun baru nya ila. Lebih 16,000 iku ukui udah diberi tuchuk vaksin nengah program betuchuk vaksin anti-rabies ba Pelilih Sibu kenyau ari taun 2018. Sapit Pemesai Opis Veterinar Sibu, Anthony Janggu, madahka ba taun 2020 tu program nya udah diatur ba 12 bengkah palan ba pelilih nya. Iya madahka kelimpah ari meri vaksin, Opis Veterinar mega bisi ngatur licha pasal penyakit rabies kena nerangka mensia mayuh pasal igi penyakit rabies. Sambung lagi program ini di daerah Selangau bermula dari 14 dan akhir 18 hari bulan 12 ini. Jadi tahun ini inilah program kita untuk suntikan anjing pergi rumah ke rumah dan mass vaccination di dewan-dewan suara di kampung-kampung atau kawasan-kawasan setempat lah. Iya dirandau pengarang berita RTM rambau program meri vaksin anti-rabies ngagai rumah orang ke diau ba Pelilih Kenawit. Berebak enggau nya, Anthony nangkan orang ke bisi nupi ukui ngambika nganjung ukui sida betuchuk vaksin anti-rabies ba program iya ke diatur Opis Veterinar Sibu. Program nya mega deka diatur taun baru nya ila nyadika sebengkah ari atur kena nagang pengelekai igi penyakit rabies. Komiti Penjangka Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak sehari tu tadi bisi mansutka atur bekaul enggau penama orang ari menua luar, Semenanjung, Sabah enggau Labuan ngagai menua tu. Atur nya berengkah dikena belabuh hari sehari tu. Peranak menua Sarawak ti pulai ari menua luar mesti dikuarantin ba pengelama 10 hari ba palan kuarantin ti udah ditetapka. Peresa RT-PCR deka diambi ba hari ti kedua enggau kelapan. Enti nyema pemutus peresa ba hari ti kelapan negatif, sida deka dilepaska ba palan kuarantin ba hari ti ke-10 lalu nampung timpuh kuarantin ba rumah nyentuk ngagai hari ke-14 sereta diasuh ngena wristband. Orang ke ukai peranak menua Sarawak enggau ukai peranak menua Malaysia deka diasuh kuarantin ba pengelama 10 hari sereta diperesa RT-PCR ba pintu penama. Pemutus peresa RT-PCR negatif nya sah ba pengelama tiga hari sebedau tama ke Sarawak sereta deka dikuarantin ba pengelama 10 hari ba rumah sereta diasuh ngena wristband. Peranak menua enggau ukai peranak menua tu ke pulai ari Semenanjung, Sabah enggau Lebuan deka dikuarantin ba pengelama 10 hari ba palan kuarantin ti ditetapka. Peresa RT-PCR deka diambi ba hari kedua enggau hari kelapan. Enti nyema pemutus ba hari ti kelapan negatif, sida deka dilepaska ari palan kuarantin ba hari ti ke-10 lalu nampung timpuh kuarantin ba rumah diri empu nyentuk ngagai hari ke-14 sereta dipasang wristband. Ba sida ke datai ari Sabah enggau Labuan, peresa RT-PCR deka diambi tiga hari sebedau tama ke menua tu. Orang ke ukai peranak menua Sarawak ari Sabah enggau Labuan enda dikemendarka tama enti nyema nadai kebuah ke berat. Berebak enggau nya, kluster Green Hill ba pelilih Kuching, Miri enggau Bintulu ditetapka nadai agi. Semina siti kluster ke agi mengkang aktif di Sarawak iya nya kluster besi di Kuching. Kes positif mega mengkang 1075 iti kes. Taja pia bisi lima iku orang ke benung dipansik PUI dirikutka sehari tu. Markas Divisyen Pertama Infantri Malaysia udah muru pulai 12 iku orang ari menua luar ke deka tama enggau enda beradat ke menua tu parti kemari. Semua kes nya diripotka nyadi ba empat bengkah palan ba garis entara menua Malaysia-Indonesia. Kes keterubah nyadi urung pukul 1:25 ngelih hari, iya ke alai tiga iku parti nyengkaum siku nembiak indu ditanka ba jalai tikus di genturung sektor Kandai. Semua sida ti ditanka nya diripotka datai ari Saparan Indonesia. Sejam udah nya raban penerit adat mega ngetanka dua iku parti ba jalai ladang kelapa sawit enda jauh ari garis entara menua Indonesia. Dua iku parti nya diripotka datai ari Kerangan Indonesia sereta nuju ke Lundu laban ti deka ngiga pengawa. Ba kes ketiga ke nyadi urung pukul 3:05 minit ngalih hari, raban penerit adat tetemuka dua iku parti ari Kerangan Indonesia benung bejalai kaki nuju ngagai Kampung Selampit. Urung pukul 11 malam ba sektor Tebedu, lima iku parti ke datai ari tunga garis entara menua Indonesia ditanka. Semua sida nya ti madahka diri deka nuju ke Sibu diasuh nikal laban ti enda ngembuan sebarang dokumen pejalai ke sah. Sebengkah penusah angus diripotka nyadi ba Balai Polis Belaga tengah hari tu tadi. Palan Gerakan Operasi Opis Bomba Menua Sarawak ba sebengkah penerang madahka sida nerima kangau pasal penusah nya urung pukul 1:19 minit ngalih hari lalu udah nya nganjung seraban bomba ari Balai Bomba BBP Bintulu ngagai palan nya. Lima iku raban bomba ti betuai ke Pemesai Kanan Bomba 2 Steven Plain, Sah penusah angus nya ti bepalan kira-kira empat jam pejalai ari BBP Bintulu. BBP Bintulu mega bisi minta sah raban bomba sukarela Belaga ngambika bela mantu sida madamka api. Berita entadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu. Begempung kitai nagang pengelekai Covid-19 lalu pekara ke beguna bendar iya nya scan MySejahtera tiap kali ngelawa palan mensia mayuh. Enggau tu aku Sam Ipat madah kediri mupuk dulu.